Sadag. Napalabas, nagsarita da Don Amado ken Don Fausto. May papan, iti parikot tinaud-udi ken ni Laika. At dain singasing ni Don Amado, nga inayunan met tigayem na. Iti sabali abangir, binalagan manan ni Doña Caridad ni Laika. Pinagsasawan naman daytoy iti agkakasakit. Ngem sinigurado na nga awan ti sabali anakangeg kadagiti imbagana. Tapno saan amabisto ti aramiden ti Donya. Nalaos nga rod ti sakit tinakem ni Laika. Iti may sa agundaway, kinasarita ni Don Amado ti balasang ket may sa abanag nga rod ti inkedeng ni Laika. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Narigat na ito'y para kanyak. Ngamnas kan nga aramidat ti rumban. Amo kakabalak na ito'y. Ngamin, simple lang mat na ito ang desisyon ko. Nabalak ti amin idipin musay day dinanang. Patsyak akabalak mat laang da ito ita. Numako naman apan nubok da ito'y kanyak. Amok ang mabalak matlaang. Kat amok anas kan matan asangwag ti kabarbaro nga agpang iti biyak ko. Iso anas kan nga agbalin ka natibkar. Saan ak nga agbalin analupoy? Aramidat ti amin. Ha? Laika? Albert? Ano di kaya tasawan da ito eh? Apay nga gim empake kan. Albert? Ada ka din napasama ka dyan mo. Pinasakitan na ka manan ni mama. Anya tinaramid na kan ka. Ibagam kanyak. Albert, panagkunakat husto lang da ito nga aramidak. Di mo't uray si ka? Dinamag mo kanyak iti naminsan. No apay ajak payla pumanaw ka sa babaw ninyo. Idinto ta nakaadal akon. Kabaal akon asarang ti dawol ti biyag. Laika? Agyaman na kiti adu at tulong mo kanyak. Albert, iti adu at tulong nyo kanyak iti pamilya. Laika? Albert, inarakop nak. No siya klati masurot. Diyak kaya't apamanaw ka. Anya? Da itatag pa iso. Tano mo balin. Diyak kaya't amaisina ka pa iti imatang ko. Nga maawatak no apay anaskan nga aramidom da ito eh. Kat sapay la kuma. Tagan nad ka akanayon. Ayan ni Laika. Apay siksik at trabaho ang makitkita? Senyora, Oh, apay nagmulagat ka nakakita kanyak. kwang amin, senyora. Day, Pagsalsalud-sudan ka si Mang. Ayan ni Laika. aday jay silid mi, senyora. Anya? Naglaingan? Payman? Ay, Diyos ko. Amangan no anya man ti mapasamak. Sapay la kuma, tawan ti dakas ang mapasamak. Madlaw analiday ka, iho. Nakapagsarita kayon kinilay ka? Wen, Papa. Albert, iho. Panagkunag. Husto lang ti amin. Saan ka di? Maawatan kayo. Amok na niya di kaya Diyosawan. Kaasi ngamin nilay ka. Nuag talinaad ditoy. Katamo ka di mo kaya't ngagba nag-akaasi nilay ka. Nang runa, kat espesyal kan ka. Saan ka di?
Papa. Di adal ni Laika. Adun tinaglabasan na itibiyag. Among agbalina na tibker. Kat dakkel nga igam na ti adal na. Tapno agbaligi itibiyag. Iswadi ka nagladingit, iho. Ngamin, saan mo takayat asawan, agapot pumanawan kas babaunan ditoy, kat saan kayon ngagkita pay? Agpada ta alalaki, iho. Kas naibagakan kan, amok no anya ti marikriknam, nga uray di mo ibagakan yak. Kat maawatan ka, iho. Pumanaw ka? Tapno malibasam ti panangdosakan ka kasta ka di, ha? Senyora, Pumanaw ka? Tapno malibasam ti kinaulpit ko kan ka? saan akasta, senyora? Kaya't ko la kumamat Di ka nagrason. Dayta ti agpaiso. Pumanaw ka. Tapno makalibas ka kanyak. Ngamsaan ko nga itulok. Anya ti kaya't yung asawan, senyora? Amok nga adda pa kay naigan ni Amado. Iti dayti a desisyon mo. Tanasipotak ti panakisarita na kan ka. Saan ka alapdan, Apumanaw? Tadyak kay at ti agparang a kontrabida. Laika. Ngamday to'y ti tandaanam. Iti kanito nga awan kan ditoy. Nisimang ti pangipapasak iti pungtot ko. Anya? Am-am mo nakmat siguron. No anya ti imbagak. Aramidak. Jak agpangadwa amang dosa kan nisimang no patuluyam ti Pumanaw. Isong addakan kan ti desisyon. Kumusta gayam ni Dan, iha? Iso ti binilin ko ang mga sikaso iti parikot iti may sa branch ti negosyo tayo, Papa. Kasta ka di. Wan, Papa. Siyakla kuman ti mapan. Ngam nagadumat tinaskan nga asikaswa. May baglakit din ta mapagtalkan ni Dan. Uray kaskasano. Ada mapangnam naman ang mga sikaso kadagiti rumswa aparikot iti negosyo. Naku namon, Papa. Kan talaga apakairanudan ni Dan. Saan ta nagbidot ta ng tulong ken kuana, iha? Iswabilibak matken ka. Ammom ti agkilatis iti tao arumbeng at tulungan ken pagtalkan. Panagkunat kat tinawid ko kan kadayta ak kababalin, Papa. Tilang nagbidutam. Ket ti panagayat mo ken ni Albert. Papa. Sana pa nang tagibasit kan ka, iha. Ngam numay papanan ka ni Albert. Kasla di mo aramatan ti utak mo. Please, Papa. Saan ka kumangag sa uwi ti kasta? Masaksakit anak. Diyak kaya't amang dagita manipod kan ka. Anya ti kayat mo asawan. Kunak man no nakaikadang kan. Nana si Mang, jak gayam kabailan. Anya. Agkitakit ti riknak. Jak kabailan ti umadayo ditoy. Anya. Ngam apay. Nana, pangaasim. Di mo ko man damagan no apay. Balasang ko. Kunak man no kayat mon asang wanti ka barbaro nga agpang tibiyag mo. Para kan kamot laeng, no bilang taagikat kan ababaunan. Nana, No anyaman tinamagbaliw iti panunot mo. Pangaasim talipatom pay laeng. Kasayaatan mo't laeng no umadayo ka ditoy. Tapno di mon mapasaran ti kinaulpit ni senyora. awan kwenta na kanyak dayta. Basta jak kayat ti umadayo, Nana si Mang. Jak kabailan. Nakaawag ka met, Panyero. Panyero, kaya
Kaya't ko lamang mo managpakatan kanyak ni Laika. Anya ti kayat mo asawan? Agikatan kas babawanin mi. Papanan na nga rod. Panyero, di adala ni Laika. Amum dayta. Panyero. Nasirib ni Laika. Patsyak nga muna teraramidin na. Kang runani ti amin, sigurado akabalan nan ti agbyag, tanaten na bitirigan. Kanamunan teraramidin na. Ala nga rod. Basta panyero. Di mo ko mabaybayan. Diyak kayat ang maisagmak ti anak ko. Agkapuyak no may papanan kin ni Albert ti saritaan mi kin ni Papa, Dan. Diyak manam mo. Saan ko maarumbang? Nga marignak ang mapauli makak. Tunggal da kamatanan ni Papa ti may papan kin ni Albert. Kan amom ka di. Kaya't naalipat ko ni Albert. Dayta timbaga na kanyak. Agsapulaklakanon iti sabaling nga ayatak. Ket jakon mang namnamapay kin ni Albert. Diyak mo. Ngam ikagumaakdan. Diyak mat kayat ti paatiw iti marikriknak ita. Basta, asikaswam tinasken nga asikaswam dita. Ket agsarita tanto iti nalapat. Apaman amakasubli ka ditoy. Kunak man o nagkinaawatan tan, Laika? Ladingitek, senyor. Diyak gayam kabailan. Aniya. Kunak no natib karakon. Ngam saan mat gayam. Laika. Anya ka ding agpay sutirason. Apay ang nagbabawi ka. Senyor, pangaasiyo. Di ko mandamagan pay. Basta diyak kabailan ti pumanaw. Kumita ka iti diretsyo kanyak. Kat ibagam tirason, balasan ko. Senyor, Ibagam kanyak tirason. basta, senyor. Iso a pangaasiyo ko ma. Di na akong pilitan. Basta diyak kabailan ti umadayo ditoy. Apay adi ka makaturo, Papa. Adala man ti rabi Pampanunutak ngamin dyan ay baga kanyak ni Amado. May papan iti plan-planun mi a negosyo. Kaslada pa nagduado ni Panyero Amado. Anya ngamin ang negosyo dito. Mamuam tumatlang, iha. Papa, Ala, ingkalatagi na nan. Madamdaman to na maturugak. sigurado ka, Papa? Wan, iha. Agpalabasak laeng iti sumagmamano akan ito. Kunak tumat gamin. Saan to ang mabalin a pumanaw ditoy ni Laika? Diyak pala na ipapastipong tut ko kan kuana. Iswa saan ang mabalin a pumanaw ditoy. Ado ti pamusposan, tapno malapdak ni Laika. Di na ibaga agapotan na kaadalan. Kat nasir-siriban ngam iti siya. Adayo ang nasir-siribak matlaang no idilig kan kuana. Kat iti oray kanuman. Di na tumabalin nga artapan. Ayan nga tan ni Amado. Apay adi matlangan sumrak dito'y silid mi. Ngam, baybayak laang. Saan arumbang nga ipariknak kan kwa na nga apektado ak iti aramidan na. Nas dawak mo't ni Rod, Papa.
Albert iho. Amangan met no gapukan ka. Anya? Amom iho, ibagakan ka. Saan la sikat espesyal ti trato na kinilay ka? Anya ti kayat mo asawan, papa? Uray nilay ka. Madlaw ko nga de espesyal arik nanakan ka. Ah, Katam mo. Sana ka nagbidot iti day tapaliw ko. papa. Ket no bilang laeng. Ikari. Sana tungag kedked. Takas iti nakunakon. Jakon pakibiyangan ti personal ariknam. Makaamu ka amang pili iti babae nga ayatem. Dayjay nilay ka. Kas iti sigod nga aramid na tunggal agsapa. Sibsibugan na dagiti masetas ko. Nagmayat tirik na. No kastoy ang nagbaligi ka. Iti planum. Tiyan mo siguro nilay ka kat makaakalpay. Kas babaunan mi ditoy. Jack umanugot. Sana siyak ti subsubukan na. Agtalinaed iti baba nilay ka. Kat santon Apolos amakalakam iti kinawa. Nga oray pa'y makuna adi adalan. Mama? Si Kamat Gayam, Albert. Good morning, iho. Kasla naragsak ka mangkit kita iti panagtrabaho ni Laika. Natural lang dayta. Babaunan nilay ka. Kat maragsakan ti amo akas kanyak. No makitak anagagat nga agtrabaho. Ti babaunan na susweldoak. Oh, Rumbang lang mat nga itrabahuan na ti may susweldo kan kuana. Saan ka di? ibagaman tagpaiso kanyak, mama. Anya dayta, iho? Adda ka di pa ka inaigam iti panagbaliw ti panunot ni Laika. Apo manaw dito'y balay. Anya ti isungbat ni Doña Caridad kani Albert. Gagayem, di liwayan adenggan, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas, desidido ni Laika apumanaw iti balay da Albert, kas napagtulagan da kani Don Amado. Madama ti panagimpake daytoy iti bado na, idisimrek ni Albert. Ket saanen analapdan ti lalaki tiriknana. Inarakop na ni Laika, ket impaunay-unay na nga aganad kumadaytoy. Limedmet a kinasarita ni Doña Caridad ti balasang, ket pinangtaan na daytoy apagipapasan na ni Simang, no patuluyan ni Laika ti pumanaw. Iti sabali a bangir, saan a makatimek ni Misty, tunggal da kamaten ni Don Fausto ti maipapan kani Albert. Kabayatan na, maragragsakan ni Doña Caridad, gapo ta nagbaligi daytoy anang lapad ken ni Laika apimanaw. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Tiam mo siguro ni Laika, kat makaakalpay kas babaunan mi ditoy. Jack umanukot. Sana siyak ti subsubukan na. Agtalinaod iti baba ni Laika. Kat santon Apolos amakalakam iti kinaawa.
nga oray pa'y makuna. Adi adalan. Iswan. Mama? Si Kamat Gayam Albert. Good morning, iho. Kasla naragsak ka, mangkit-kita iti panagtrabaho ni Laika. Natural laang dayta. Babaonan ni Laika. Kat maragsakan ti amo akas kanyak. No makitak ang nagagat nga trabaho ti babaonan. Aso sweldoak. Ah, Rombang laang mat nga itrabahuan na. Ti may susweldo kan kwa na. Saan ka di? ibagang man tagpaiso kanya, Mama. Anya dayta, iho? Adda ka di pa kainaigam iti panagbaliw ti panunot ni Laika. Apo manaw dito'y balay. Pumanaw? Nilay ka? Pumanaw? Diyak mo na ita, iho? Mama, Adda gayam kasta nga issue. Diyak mo. pangaasi, Mama. Di ka kumagulbot. Sanak nga gululbod. No di mo nadakamat na ita. Diyak pa'y nga rodam mo. Isungawan nga rod ti amok iti dayta nga ibagbaga. Papa, maladawak ang mapan iti opisina. Awan mat ngamin tinaskan nga aramidak iti masapa ijay. Kasta ka di, iha? Wan papa, nagluto akon iti armosarta. Aglang lang tapay amangan. Kwa iha, masapak nga minarumwar. Ha? Papa nam, papa. Ija ayan ni Panyero Amado. Ada nga minaskan na pagsaritaan mi. Si kaamis mo ti mapan ijay? Uwan iha. Okay. Angam, sakbay na. Sige. Aglang lang tapay nga rod nga agarmosar. Kalaat ang nagbaliw ti panunot mo papa. Di mo kaya't ngagpasugnuda kanya. Siyempre, mata, iha. Talaga jak kayat. Iswa sige. Agarmosar tapay. Kagura na ka di, nana si ma'am. Saan? Ngam kagurak ti desisyon mo. Nana, Anya ti makagapo. Apay akalat ang nagbabawi ka apumanaw. imbagak matan ti rason saan ka di. Diyak ka ba ulan ti umadayo? Sa anak amamati. Nana, Marikriknak. Amok. Adda nadagdagsen arason. Hangam, tangay di mo kayat nga ibaga. Di kapilitan balasang ko. Tila ang kidawag. Sapay la kuma, tasaan ka ang nagbidot iti pangngadang mo. Asaan apumanaw dito'y balay da Albert. Ada akong dito'y batog ti gate ti balay da Amado. Di na namnaman nga umayak ita. Diyan nga mininyawag kan Juana. Dumsaga ko na. Sapay la kuma. Naindang na oras yun, Sir Fausto. Laika? Well, sir. Apay akas lalaklaat kayo nakakita kanya. Akwa. Saan ba't? Saan, iha? Wingayam, ni Amado. Adda di taunag. Sige, umay kayo, Sir Fausto. Makapasuron ti kasto yan. Diyak maawat ang tiriknak. Kaslakit din dihado ak iti panagriknak. Anya ti rumbang nga aramidak. Madlaw ko adisidido ni Papa iti imbaga na kanyak. Nga oray no agsapol akon iti sabali nga ayatak. Diyak kanun mang namnama pahikin ni Albert. Adda punto ni Papa. Takasano. Talagang amin adi na kun ikaskaso ni Albert. Ngam siyak.
mariknak ngay ayatek pailaang ni Albert. Ket kayat ko nga aramidan ti amin. Tapno matagikwak ni Albert. Kunok no pimanawan. Jak ninamnama nga agbaliw ti pangadang na, Panyero. Panyero. Mas dawak mat nga rod. Apay anak ka umay ka. Umay ko kumasalod-sudon kan kano sa dino tinapanan na. Ngamsat mat gayam ang nagtuloy apimanaw. Panyero, Ket, kasano nga rod itan, Panyero? may salaangan ti pamuspusan, Panyero. Kinapuno na, Panyero. Rinugya ko ng upayan ni Misty. Ha? Day tatyag pa iso. Kat ikagumaak nga upayan tapno saan ang masakitan unay no bilang matuloy ti plano. Adda ka no negosyo a plan-planwen nyo kan ni Amado? Adda, Caridad. Iso na lang takaslag dua-dua ni Amado. Adan sakat madian nakita na iti dayjay ang negosyo. Kasta gayam. Apay, Caridad. Agdua-dua ka nga mga no adda madi nga aramidan ni Amado. Sikatinag ko na iti data. Sana siya. Ha? Sikati makam mo iti amin, tada kayo ti kanayon nga kuyog. Pudno gaya man nagsublin ti sigod nga ugalim, Caridad. Anya? Gusto gayam ni Panyero Amado. Ichis-chismis nak gayam kan ka. Mapagsarsaritaan mila no daduma. Nang runa no daytay madlaw ko nga aburido ni Amado. Kaya't anyan, tasika man gayam nga ti pagparparikutan ti gayam ko. Iti kasta atinor ti saom. Kaslakit din indikasyon dayta a maulit manan. Tinapasamak idi. Amok ti gayam ko. Kaya't masigurado. Di nan ulitan ti bidot ana aramid na itinaminsan. Dito'y kalaang layka. Baybay am ida ijay salas. No ayabanda ka, sa kanto lamapan. Nana, Madino ag marmarang mangkalatan ijay. Narigatan. Ang mga noan pa'y timapasamak. sige, Nana si Mang. Agtong palakkan ka. Agyaman ak no kasta. Wan gayam, Nana. Madamag ko man laang. Anya dayta? Idi sangput ko ditoy. Nakita kada kayo ti sanggir ni Senyora Caridad. Nang runak at kapudpudutan sa idi ti susik da ken ni Senyor Amado. Jack ilibak dayta. Nasda awak met nga rod. Idi kalat asya kun ti pangyum umanan na kadagiti amin abanag. Tasaan matasigod akas jay kanyak ni Senyora? Ha? Angam nagsublimot laang tisigod nga ugali na. Kat dayta tinakabut-butang ita. Diya ko naramatan tilugan ko. Makilugan akon kini Fausto. Makamo ka. Apay ka di akasta ka manen. Jakamukan ka. Anya lakit din ayan ni Caridad. Talaga narigat nga ispilingan ti ugali na. Inakmanlangan itayan ni Fausto. Mapan kamin itinasken a papanan mi. Laika! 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 Senyora, Apay nga ita kalaang. Itay pay nga ayaban ka! pasensya kan, Senyora. Manal ka kitit niya! Mama! Hindi mo kahit asyak ti makalaban mo. Anya? Laika, panawan na kami dito. Senyorito, amang... Panawan na kami, Laika. Itan! Laika, anyat napasamak aya. Kabilan na ko man ni Senyora Caridad. Tanabayaganak nga imasadagkan ko na.
Ngam kalaat nga inatipan ni Albert, nana. Anya? Day tati agpaiso. Kat, day jay. Agsubsubang dan. Anya? Ay por Diyos. Apay ngamin ay ang agpungpungtot manen ni Senyora Caridad. Jak amo, nana, si Mang. Ay, saan ta nga umas asidag kadakwada? Dito'y tala ang Laika. Narigatan. Amangan no data ti pagipapasan ni Senyora iti pungtot na. Kayat mo asawan, agayat mat ni Laika kani Albert. Jaka mo, Panyero. Ngam kasta ti madlaw ko. Panyero, No bilang tagpaiso ti paliw ko. Kas itinakon-akon, matuloy matlaang tinagtulagan ta. Saan ka di? Nga anak mo ti maasawa ni Albert nga anak ko. Oh, Panyero, adda ka di pariko? awan mat kit di, Panyero. Kat kumusta ni Misty? Sana matagtagari, nukas di adda kamatag alipatan na ni Albert. Sapay la kumata maramid na ti kasta. Ngamin, talaga aday talaangan ti solusyon tapno masiguradom ti kinatalgad ni Laika nga anak mo. Jak magustuhan ti Aramida. Iparparupam kanya nga ad-adda nga isakit mo dayjay ababaonan. Ngam iti siya nga inam. Aramidak lang ti rumbang, mama. Ngamin, saanan anain kalintigan tar aramidam? Talaga na impluensyaan kan iti dayjay alay ka? Kabalan na ko nasong-basong batan gapukan kuana! Jak aramidan ti kastoy. No amo kahusto kumatar aramida. Awalan ka iti bayin! Siya ti inam, Albert. Ngam kastakit din ti tratom kanyo. With all due respect, mama. Rinam ka. Amom dayta. Ngam gapot a makit kita ka saanan na husto ti aramid mo. Nas ka na ngarag. Saan amabalin? Saan mo nga isakit dayjay ababaunan? Isakit ko. Tadyak kayat tar aramidam ken kuana. Paspasakitam ni Laika nga uray awan mo ti mading aramidam na. Apay. Iti anya aga po nga isakit mo launay dayjay ababaunan. Anya ti makagapo. Ay ayatek ni Laika, mama. Anya. Kontento ka din. Nangigmon tipod na. Iso ala dingitak. Jak itulok apasakitam ti babae nga ay ayatek. Albert. Katsapay la kumatasaan na maulit pa'y tinagalas nga aramidam kan kuana. Takas itinakon-akon. Jak itulok apasakitam ti babae nga ay ayatek. Saan? Saan amabalin daytoy? Jak itulok. Saan amabalin? Nasakitin ti matak, Panyero. Pag inanaampay ngamin na, itay ka pa'y ditasango ti computer. Nasken ngamin amayin kud ko amin dagitoy. Amok, Panyero. Ngam panunutam met. At dan idadta. Saan ta nakas kadagiti agtutubo, anapigsapay lang ti matata, nga uray no agmalmalemda ang nakababa di ti computer. Sa bagay, Kas kanyak, tapno sana mabannog unay ti matag, buy-buyag pa'y dagito'y viral dito'y internet. anya kansa. Kas kalag tutubo, Panyero. Panyero, kita ang dito'y may sa viral video dito'y internet. Anya dayta. Dito'y ne, kita Diyos ko. Ni Misty dayta, Panyero. Anya a video tinakita da Don Amado ken Don Fausto. Gagayem,
Di uliwayan adenggan, tituloy, tinobela tayo anapauluan. Sada. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken itimat direksyon, Jun Ributazo. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.